Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária deside taka provizoriamente supermerkadu W4, tanba la preenxe rekizitus ijiene nian. Kuarta ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo reinspesaun no fiskalizasaun ba loja W4, ne'ebé antes ne'e parte AIFAESA fó ona tempu atu hadi'a nia kondisaun ijiene ne'e, maibé empreza la kumpre, kontinua rai sasán estragadu no espiradu iha armazén no fatin mós la ijiene. Nune'e inspesaun ne'ebé lideradu husi Diretór Operasionál AIFAESA halo kedas apreensaun no taka provizóriu loja W4 ne'ebé lokaliza iha Audian hodi fó tempu ba empreza na'in atu hadi'a nia kondisaun. Reinspesaun ba iha loja W4 Audian nian. Antes mai halo uluk ona inspesaun iha dia 25 abril nian. Iha momentu ne'ebá ekipa deteta ona além de sasán sira ne'ebé mak estragadu, espiradu, falta rekizitus, ami konsentra maka'as iha área ijiene nian, ne'ebé maka deteta katak iha, liuliu iha parte armazenamentu husi loja Akau nian, la preenxe rekizitu ba iha ijiene nian. Iha momentu ne'ebá kolega sira ne'ebé mak mai halo inspesaun fó ona rekomendasaun para husi na'in husi estabelesimentu ida-ne'e bele kumpre rekomendasaun hirak ne'ebé mak hato'o ona. Infelizmente, depois de loron 10, ami mai fali kondisaun ijiene nafatin hanesan hela ida ne'ebé mak liu ba. Ohin loron ami só hasai estragadu hanesan hahán sira konjeladu, hanesan na'an manu, ikan salmon no iha tan nugget balu ne'ebé mak ami hasai ohin loron nian. Iha inspesaun ne'e, AIFAESA mós hasai produtu balu ne'ebé estragadu iha konjeladu, no antes ne'e AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómiku sira iha rai-laran, iha ne'ebé identifika loja barak kontinua fa'an sasán estragadu no espiradu. Nune'e AIFAESA aplika sansaun administrativu no taka provizóriu, hodi fó tempu ba operadór ekonómiku sira hadi'a sira-nia kondisaun armazenamentu. Ekipa kobertura, GMN.